Kardom jirpi lapen jirpo atum, pini a-video pusitame chethan sinang mate chinidam sinang, lasi nanglitum kecheng pen ke-ut nanglang thornoi, lasi ansi het kedamtang jong August 10 arni isi akimi asong paklang thu-etlo, labangke APM a-party di mate akimi seng thu-etlo, lasi itum langdamlo pulote Karbi Anglong ke political party atum pusitame dopiklo nonke di, sisap si unthun-etlo, sisap langdamlo putangte di. Non het jong APHLC atum ingtang kreng asong pen non puthot ako chebhak thu-et asonsi thekdamlo. Itir ke Rajen Timung puta halatum pusitame akimi atum sitame sengpon-etlo, halatum pusitame, halatum asong amen ke HSDF pu asong sitame halatum ta party sengthu aro lapu non akimi APM pusitame amahang pathek thu-etlo, non lapu amahang kapathek abangke hala abangke akhai Angtong Ingti lahai atumsi amahang pathek thulo. Langdamlo putangte Karbi Anglong ke isi party di, political party dothu-olo, vote kejok ta pu langdamlo putangte chongvai thukroilo bo nonke. Lason thakthaksi anuttin a-political party dothu jam di, anke la vote di, vote ma aphansi pipo di, kalima, vote ma aphansi pipo. Komat aphansi pipo ma chongvai thukroilo nonke, kalima di, chongvai thukroilo, ASDC ma, BJP ma, Congress ma, APHLC ma, mate akimi keseng atum aphan ma vote kipi dothu-olo yo pudam-et. Lasi ilitum dak kematha ning di, ilitum di rong aso atum di, ilitum kachinidun ta kenangsot ilitum di. Non sorkar nangcharidun tang an atum pusitame di hemprek abangsi ningje dampo. Hemprek kevan thek bang non anta avelang non anta di. Hemprek kevan non anta hemprek van thekthelang pi-et bang. Political party ke dopiklo, amena jongjong aphan he, amena poisa aphan chot ne, mate chinine pinlo sitame non la langdamlo pute BJP ta penang aningkan ke nangcharilo sitame hemprek kevanji puke. Kosonne hemprek kevanji pu hangkong sitame van thekthelang non political party di, ingtang kringkrang atum sitame dolang. Sita itir ke la yo bo la APHLC atum pusitame di, latum pusitame ingtang kring, ingtang kring, BJP pen latum ekdom pu chedai koi an do di. Asap sap avelo, BJP aphan di parem un-e chot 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 nalo APHLC ta. Sitame non koson kopu lapen di non abangke aro hedi chebhak thu lapuson, aro chebhak thu lapuson yo. APHLC atum sitame chebhak la koson jani itir ke ning chethedun-olo po nonke di, latum sitame chedandunlo jo di. Bonsitame haidunde latum lapu contest le kai, ledun kai kai la che contest dun kai kailo. Puvoiphit pusitame koson son pen tongne chitur phun phung delo nonke ave thudetlo APHLC along ta di, an akangtang kring political party la sitame avedetlo nonke. Ako pu Rajen Timung di, halatum sitame patheklo. Hemprek ke Karbi Anglong along do-olo political party sitame hemprek sitame van thek bang avelang jo. Komat party tongne kevanji ne, komat tongne chinidunde pinlang. Lasi non het jong la party kimi keseng atum di, latum pusitame langdunde nang, kopi tongne latum ta keklem ponji, chengsi ke mo apor homoi chinipo. Lasi itum vote kejok pusitame di, dothu-o ason lo jo, chongvai thukroilo nonke. Lasi komat asong tongne mo kevangjilang, vote ma aphan tong kipi ningke lake nangtum arideng si dolo, chongvai thukroilo jo. Adhok atum ke la party keseng hedi, adhok atum he, maximum ne pudam-et-e, party ason ne sorsa dam-et-e. Mo hala chepatedunpo mati di, osomoi mo hala poisa van, nani pen poisa vandet po hedi lason. Nani la sorkar mama kachari hedi, lason atum aphan la party pen mane la chejordet, tim ta dodo poisa vandet po he. Lason atum ta dodo jo. Sengtap sengphru ta dopik non atum ke lasi itum lu nangne itum sitame di, itum vote hi anuttin ta chipi revi mati di lasi itum chelangdun nang, mahan si kimi ma itum chongvaidun nang kalima. Lasi ini ke la non het jong APM political party le he latum ta kimi si seng keseng ason lo mati di, asong lo mati di. Lasi latum ini ke political party atum ke ini ke lam ke ningje thekpikpik he. Sitame lam ningje ateng pote ining ke lodun-it an kedo de. Lodun chok an kedo, koson ma lam ningje lahai ke he. Mane chobai ne mate ahok ne chinine pinlo mo apor si thanpo lahai kalima de. Lasi maman si vote jokji ma ke chongvai kroilo de, komarli nanglitum pusitame dei. Lasi non het jong akimi kangpu atum pusitame dei, latum pusitame kopi tong ne latum ta he, keman ni man ke poisa han cholo ne, mate kopi tong ne chinine-detlo sitame non helang jo, amahang pathek ke dei, August 10 arni, ipen kanlo irui si dolang jo. Lasi mo lapu ta chepa-okdun abang doji he, lapu APHLC pen lapuson he, chibung chibung pu do-o do-o di ko. Si chetong sena kaprek video along dei, ne than phrui phrui he, mane political party do-o lo nonke mane dei. Mane asong dothu-o lo jo nonke. Bodi jok ta chongvai chekroilo kali ma dei. Si chetong sena kaprek a video along dei, lasi pini video tangte lasi kangdun dei. Mo next video along le chetong sena kadokave atum aphan pusitame dei. Ante.